Assalamualaikum, kembali ke channel saya. Kali ini saya akan menyampaikan alur proses dari mesin satu pada mesin pembuatan benang. Karena pada channel sebelumnya saya sudah mengatakan spesifikasi dari mesin pembuat benang bahan plastik. Ya, ini sekilas ya guys, tampilan dari mesin satu hampir sama. Kalau pada proses ini itu hampir sama, yaitu pemanas, roll. Seperti ini rollnya, ini roll atas, ya hampir sama lah. Tapi nanti saya akan ceritakan mulai dari penampung bahan bakunya. Penampung bahan. Sebentar, ayo kita saksikan. Kayak gini ya guys, ini penampung satu, penampung bahan mesin satu seperti ini. Kotor karena udah lama ya, udah lama tidak dibersihkan, jadi penampakannya kayak gini, banyak debu. Itu indikator isinya. Nanti bahan masuk dari sini, tempat masuknya bahan dari sini melewati kren. Nah, diangkat dari kren, bahannya tumpahin ke sini dan masuk ke penampung, terus ke bak. Nah, nanti tersedot. Nah, ini pipa penyedotnya nanti ke mesin satu sana. Itu pipa ini nyambung ke mesin satu. Bahan tersedot masuk ke pipa, terus masuk ke penampung sini ya guys. Ini penampakannya, penampungan. Setelah bahan tersedot, ini penampakan dari isi. Itu dari bahan yang tadi, dari penampung awal yang besar itu, sedikit masuk ke sini. Nah, dari penampungan turun, bahan turun ke pemanas. Jadi ini pemanas ya guys. Pemanas di dalamnya itu ada kayak bor gitu. Jadi untuk melumat, membuat lumer gitu. Ke sini ya, dari bahannya. Setelah melumer dari pemanas ini, terus berbentuk lelehan. Nah, ini masuk sini menjadi gelembung. Nah, menjadi gelembung karena ada tiupan dari itu udara. Nah, saya naik. Itu selang-selang udara ya guys, yang menjadikan lumatan bahan plastik itu menjadi gelembung. Dari bawah naik, nanti di ujung atas ada roll. Nanti roll itu akan menjepit dan mengempeskan plastik yang tadinya bergelembung itu. Nah, ini kejepit. Nah, masuk roll, jadinya lembaran. Jadi kayak digencet gitu, ditekan. Ini terus lari ke bawah.
turun lagi. Jadi bahan plastik itu tadi dilumat di mesin pemanas, naik ke atas karena ada tiupan menjadi gelembung. Di ujung paling atas ada penjepit roll yang akhirnya gelembung itu tadi menjadi lembaran plastik. Nah, itu turun tadi dari atas, turun lembaran plastiknya. Terus masuk ke roll 1, ini namanya roll 1. Itu ada pemotong. Nah, ini pemotong karena lembaran plastik masuk ke pemotong, nanti akhirnya jadi belahan-belahan. Keluar dari roll 1 ini, lembaran plastik tadi menjadi belahan. Yang belahan tersebut menjadi benang. Dari roll 1 ini kecepatannya, atur kecepatannya. Ke roll 2. Ini sudah menjadi benang ini. Roll, masuk roll lagi. Ini benangnya ini. Dari sini ke pemintal. Nah, ini pemintal. Itu mandor saya tadi. Ini teman kerja orang Vietnam. Dari belahan ke pemintal, dari lembaran ke pemotong, terus tiap-tiap potongan benang diikatkan ke pemintal, mesin pemintal dinamo, muter terus, muter. Kalau sudah gede dipanen kayak gitu. Itulah tadi ya guys, proses produksi benang yang menggunakan mesin satu. Jadi di sini ada dua mesin, satunya tadi dengan tiupan angin, nanti mesin 2 itu dengan air. Nanti proses mesin 2 nya saya bikinkan videonya. Ini tadi video hingga akhir, dari mulai pengisian bahan baku, masuk ke penampung, terus ke pemanas pelumatan bahan hingga menjadi lumer dan tertiup tekanan angin, akhirnya menjadi lembaran sampai ke pemintal ini. Dan ini lagi dipanen karena udah gede-gede kan tuh ya. Semoga video ini bermanfaat bagi yang sedang mencari info bagaimana sih pembuatan pabrik benang. Benang ini tuh benang dari plastik yang akhirnya nanti dijadikan terpal. Udah, sekian dulu, terima kasih yang sudah mau menonton. Sampai jumpa lagi di next video.